Manda tu sara kok sili bla nwng ba. Hakhe de ni, tei ni kaham language kwrwi de. Ni tei kaham language kwrwi de. Ni tei kaham language kwrwi de. Bo swrwng phaile nwng. Manda chu language kaisa mano bo. Bo tma language bo, bo manda chu language. Tabo Bisram call khai ulta. Bisram de Ram Sam joto mutu nwng bad rwdi. Nini case tamo nwng si sikha. Nwng sexually harassment khai khoroksani photo no, nwng kaisa photo nawi, nwng kaisa social media viral khaimani, duniyar viral khaimani, bo atta si sa. Bo sao de. Omo wngkha ani galti do o jaga. Ha, nwng galti, nwng nini galti. Nwng oro phai di, room tongo tei nono koibar request khaikha. Nwng khai rwdi, khai rwdi, delete khai rwdi hini. Ha? Ang kebo no call ma kha. Nwng bai kok sakha hingke si nwng manda tu sara kok se saya. Recording khwnanai de, ni kok samani recording. Bro, call Ha? Nwng boro jaga ni bo. Nwng oro jaga Tiprasa hisabe tong phaina bole. Nwng Tiprasa hisabe tong, chwngbo Tiprasa no. Nono buani phe tongni phai do chwng. Just o problem no solve khaini bagwi chwng phai. Tamoni mai, buini bwsano private part photo nawi nwng social media viral khainani bagwi de nwng o hai da borok khai. Nwng army waisa go sebo, waisa tama tama go sebo nwng tamo chakri khai, nwng government chakri khai, nwng go sebo tama tama khai ba. Ang government chakri khai ni saya ko. Media wala no already. Nini tabok ek number joto video share khaimani, joto video media o romani, everything nwng delete khaiwi nwng oro jago gosidi. Ang bul wng hai sorry ma gosidi. Bul bwskango ma gosidi. Tamo office o. Tamo joma. Joma, omo ni joto boni restore khai manna. Boni mobile pura restore khai manna. Police o thana joma roi boni mobile. Thana ni police information khai khe. Ei, Bisram pa khaithang, je pa khaithang. Hapa nwng kok no thanda khe sade. ठीक है भाई, इधर हल्ला मत करो, एक गेट है, जो बोलना है बोलो। Kaisa mangpili kasawi phaikha Tripura hasteni kubun hasteo security guard khai tongnai. Saichung saichungno India Army job khaio hwnwi bwrwi khoroksani photo tai video rok nawi social media o viral khai rwmani koktwma kaisa kasawi phaikha. Nugwi mankha na norok o mangpili video ni screen o. A mangpili viral wngmani pore Hyderabad hasteni Tripura People Foundation thangwi solve khaikha. Tai o borokno paithakni bagwi warning rikai phaikha je jodi no bo mwtwi hai tomung future o tongkha khe bono police ni yago yapharwi rwnani hwnwi. Hwnkhe nugwi mankha na norok o mangpili video ni screen o.